Hello, January ni 30 zanglei thawngchimnak kan i tong ṭhan hna i tuzanglei kan ruah ding pawl he SSU ralhrang nih AA pawl sakhan an lak ciami lak ṭhan dingin ralkap a thun ṭhan hna kong le atu lio ah mipi thinlung a buaiter ngaimi Donald Trump nih US ah checking a tuah lai timi pawl siseh, Laimi kan thin a kan phanter ngaimi le kan lung a kan buaiter ngaimi Trump rianṭuan mi kong he pehtlai in le a timhtuahmi kong he pehtlai in Laimi caah hin thinphan awk tuk a si maw timi kong zong kha tu in a kan fianter ka vun i zuam lai i. Cun atu lio Falam le Thantlang update hin zeidah a um maw timi zong kha ka van kan i ruah ṭhan hna lai i update khawh zong ka van i zuam chih lai. Zei si poah ah thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantukin nifatin Chinram kong siseh, Kawlram kong siseh, cun Asia ram lawng si loin ram thumnak lei thawngpang tete mipi sinah chim awk a ṭhami le kan chim khawhmi tete Laiholh tein kan chim peng i theih a duh vemi na si ahcun nifatin zingzang lei thawngpang kan thla peng kan YouTube channel ah. Subscribe na tuah ve i kan YouTube channel subscribe na tuah ahcun nifatin thawngpang kan chimmi kan phone ah automatic in lut lai i YouTube ah na ngaih khawh peng ve lai timi kha hmasa bia chim ka van duh. Okay, si ahcun thawngpang chung kan lut hna lai i atu lio ah mipi thinlung kan buaiter ngaimi a hlei in Kawlram mi le Chinmi Laimi thinlung buaiter ngaimi Donald Trump nih Kawlram minung 667 Kawlram chung Kawlram ah kuat ṭhan hna lai timi kong he pehtlai in thawngpang a leng. A dik a hman ko. Official tein cathanh an chuah cang i official te vawleipi ah min list an langhter cang i min an langhter sorry khua min ti pawl kha an langhter dih cang. Mah chungah Kawlram minung Kawlram ai tel i Kawlram minung 667 kan i tel ve. Mah kong he pehtlai in chim ka van duh cu zeidah a si ti ahcun Kawlram mi chungah kanmah Chinmi kan i tel tel lo a fiang lo i Laimi kan i tel tel lo a fiang lo. US ah ummi Laimi cu a tingleng nan si tikah Kawlram mi an i tel Kawlram mi chungah hin Laimi an i tel la maw silole Chinmi an i tel la maw timi chim awk a ṭha lo. Nain thinphan tuk awk cu a um lo. A ruang cu kannih Chinmi le Laimi hi hmungkhu in kan ti ko la cu. Hmungkhu in US ah a lutmi hi kan um kan tlawm kan um lem lo. Tahchunhnak ah student visa i a kal i a va um thaimi pawl kha cu ruahchan awk thinphang awk ngai cu a si pah ve ko. Nain ṭha tein refugee a kal komi, ṭha tein US lei nih kal khawhnak lam an ser bu i a kal komi caah kha cun thinphan awk khi a um lem lo timi kha tuzaan le chimchih ka van duhmi a si. US citizen kan ngah rih lo i US citizen kan ngei rih lo ruangah thinphan awk tuk zong a um lo. A ruang cu kha cu dan US dan i kan lutmi le kan kal kan veimi kha si ko caah kan va ummi kha si ko caah refugee siseh cun family panga tlin ahcun lak khawh a si tiin mah bantuk lei i a kalmi zong kong he pehtlai in kha cu refugee ka nan phak ahcun refugee thotho kha nan si ko. Cucaah refugee a kalmi paoh kha cu thinphan awk um lem lo timi kha keimah le kamah ka van tlawmpal update van tuah chih le langhter chih ka van duh. Tahchun ah student visa hna nan kal i siangkai ding lawng nan va kal i nan ṭam a dih cang hnu i nan va um thai ah kha cun atu i checking a tuahmi chung hna nan mi list na tel ve kha cu kha cu thinphan awk thinphan awk ngai cu a um pah. Asinain refugee tein US ram ah a lut komi le a kal komi dan US dan ning tein a lut komi cu thinphan awk um lo timi kha keimah le kam i ka hmuh khawh tawk le ka theih khawh tawk tlawmpal update ka tuah chih ka van duhmi a si. Mah lawng si loin atu ah US ram chungah checking an tuah lai. Checking an tuah cuahmah lio a si. Checking an tuah cuahmah lio a si i Donald Trump nih hin nan theih bantukin kanmah Kawlram mi hei ti, Chinmi hei ti, Laimi hna cu a kan thei tuk lo. Kanmah Kawlram cu vawleicung ah a sifak bik zong si, cu milu zong ah tlawmlei kan si. Cun zeilei poah ah. Kawlram ca chambau a hlei in Chinmi le Donald Trump thluk ah hin kan nih cu kan kan lang tuk lem lo i Donald Trump nih a kan thei tukmi kan si lem lo. America American pi nih thei thei tukmi Kawlram minung kan si lo tikah atu ah checking a van tuah tikah dan ning loin phung ning loin US ram ah a lutmi pawl checking a van tuah tikah Kawlram mi kan i tel la atu ah 66 le 66 le 667 cu milisa caan a tel cang. A dik an min le vei poah a lang lo. Hung ti dan si tim cu kan thei lo. Asinain zeidah chim ka van tu cu US ah a phan cang ko mi citizen a ngai lo mi kan ti ko la cucun khi vei ka te la student visa zong a kal mi zong tampi nan um ve lai. Mah kong pehtlai in ramdang minung vawleipi ah a ummi US ah phung ning lo ah a lutmi 1 million leng 1 million i leng an si. 1 million leng chungah kanmah Kawlram mi khi cu Donald Trump zong nih hi Donald Trump le zei ka ti la a kuttang rianṭuan pawl kan ti ko la cu silole mah bantuk checking a tuahmi pawl nih khan a kan theih tuk lai i a kan hngal tuk lem lai ka ruat lo. Cucaah kanmah Chinmi cu thinphan awk hi a um tuk lem in ka ruat lo i a hlei in Laimi US a ummi pawl mah kong he pehtlai in thinphan awk cu a um lem lo. Kanmah nih sualnak le palnak kan va tuah lo i kanmah nih hnahnawhnak kan va tuah lem lo ahcun tahchunhnak ah US khua chung US ram chungah case hna kan va ngei lo i buainak kan va tuah lem lo i zurit bu in motor hna kan hei mong lo zuri bu in buainak hna kan hei ngei lo biaceih zong hna kan hei phan lem lo cun kan kan rianṭuan ah company zong ah buaibainak pakhat hmanh kan ngei lem lo ahcun atutan checking an tuahmi kong he pehtlai in kanmah Chinmi chung ca kan phan tuk lem la lo i thinphan awk tu a um lem lo fimkhur tu i zuam hna usih law thudir zia zia tu thiam hna usih timi kha tuzan le chimchih ka van duhmi a si. Mah kong he pehtlai in okay ni ni 90 chung Donald Trump nih refugee lu kho lo ding US a phih a dik mah zong hi a thu cu hlan i first president a ṭuan lio ah khan mah hin cu a ra phi ko. A ra phi i a rauh hlan ah Donald Trump nih a rak on ṭhan, a on ṭhan ko. Atu cu US chungah dan ning loin thil a kalmi le phung ning loin thil a kalmi le a sualnak vialte kan ti ko la cu US hnahnawhnak a petu, US ram a buaitertu, US ram a chiat a min chiattertu minung le thil thilri vialte kha phi le zeiti review tuah ṭhan a duh caah khan atu ah zeiti la a cawl cuahmah lio a si rian a ṭuan lio a si caah khan a rian a thawk ka si caah khan Donald Trump nih lawlaw a phi chungmi le a tuahmi kha si ko. Mah ruangah hin zeitluk zeitiang dah a phi lai timi ka tel lo. Ni 90 chung ti ca ti ni 90 hnu ah hin a on ṭhan kho mi zong si i keimah le kam cu a on ṭhan lai tiah ka ruah. A ruang cu first president ra ṭuan lio ah khan mah bantuk hin cu checking a tuah lio ah khan a ra phih le a rian van thawk ah ca phih a hnu a on ṭhan ko. Cu ve bantuk in tutan zong hi checking a van tuah dih in cun ni 90 hnu Donald Trump nih hi innka hin kaupi Chinmi ca le Kawlram mipi ca hin kan umpiak ṭhan ko lai tiah keimah le kam ka ruah. Mah kong he pehtlai mipi hin kan lungre thei tuk awk si lo i kan thinphan tuk awk a si lo. Mah bantuk thil a cangmi hi US ram lawng ah si loin khoika ram poah ah president te pawl an thlen i Kawlram Kawlram ah siseh hmun dangdang ah thil tete cu a herh ning i an phih i an an tawlrel. Mah bantuk an tawlrel caan ah cun zeipaoh khi phi le dinter chung kha si dih ko. Cucaah mah bantuk thil a can ruangah US ummi si hna usih, ralzam i Malaysia siseh, Thailand ummi si hna seh, like Delhi or a dangdang hmun dang ka dang ummi pawl kan lungre thei tuk awk si lo. Biden nih president a ṭuan lio i US ram ah thil dik lo a tuahmi vialte le a hnongmi vialte kha Donald Trump nih thian le checking a van tuah ṭhan lio a si caah kha lawlaw seh a van dinter chungmi a si timi kha chim ka van duh. Le Donald Trump atu minung tampi nih nan soisel nain keimah nih fak ka van duhmi pakhat um ve mi cu zeidah a si ti ahcun president a tlin hlan i a chimmi vialte tu ah a kalpi cuahmah i a tuah cuahmah. Nu le pa, nu le nu i um khawhnak hei ti, pa le pa i um khawhnak hei ti, mah pawl vialte Donald Trump nih a phih. US ram ah nu le pa pakhalong phun khalong kan um ti kha phun hnih lawng kan um ti kha si ko. Mah vialte a phih. Cun pa a si komi nu ah a thlengmi pawl, nu a si komi pa a thlengmi pawl vialte kha phih dih hna. Nu a si komi pa i thlen i a thi chuak kho ti lo dingin, fa ngei kho ti lo dingin, tahchunhnak ah an hnuk ti pawl sinah seh a dangdang ngan kho ti lo ding le lian kho ti lo dingin pa nu a simi pa bantuk ah a thlengmi vialte zong kha hrawh dih ding in Donald Trump nih phi ding phi dih ding in khan rian a ṭuan cuahmah lio a si caah Donald Trump hi upat awk a tlak ngaingai. Bible he a kalmi thil zong a si caah khan Donald Trump nih a kha atu lio a phimi a si i cun checking a tuah lio kha si caah khan zeipaoh kha Donald Trump nih a khar chungmi a si. Atu a kharmi ruangah hin mipi kan lung a zor tuk awk si lo i Kan thinphan tuk zong si lo. Mah bantuk cu vawleicung nih a kalpimi dan a si i president te pawl an cu caan le an tlin caan ah le rian an thawk ka ahcun mah pawl cu a tling a um awk zong a si i a um ding hrimhrim zong a simi kha si caah khan zeipaoh ram a dawt caah American rampi a dawt caah mah bantuk thil a caanmi si timi kha a tawinak in chimchih ka van duhmi a si. Mah kong he pehtlai in Doctor Sasa ti pawl nih Doctor Sasa zong nih a chim cang i Doctor Sasa le a rianṭuanṭi pawl zong nih US cozah atu Donald Trump kuttang rianṭuanmi hna si hna seh, cun Donald Trump he rianṭuanṭimi si hna seh, cun Donald Trump zong a si kho ahcun Doctor Doctor Sasa le a rianṭuanṭi hawi hna nih Kawlram kong he pehtlai in siseh, kanmah Chinmi kong in siseh, Laimi kong in pehtlai in tonbiaruahnak zong ngei an i tim. Timhtuahnak an ngei cuahmah lio si i hmailei ah Mah bantuk ton khawhnak tete an ngeih ahcun kan ram ṭhatlonak le sining tete he an chim lai i Kawlram mi caah hin refugee a kaupi zong a ong khomi si. Cun Donald Trump nih hin Kawlram caah thil a tuah khomi zong si. Le Donald, Dr. Sasa le a rianṭuanṭi pawl ca zong thlacam bawm hna usih law cun kan pu le CNF lei zong si hna seh Chin mipi ca le Kawlram mipi ca rianṭuan cuahmah mi US ram ah ummi vialte ca zong thlacam hna usih law atu in timhtuahnak ṭha ngai an ngei kan ram le kan miphun ca timi kha tlawmpal chimchih ka van duh i zeihmanh hi tulio cu lungdonghnak lawngte a si. Nan kan lungdonghnak hin kanmah kan teitu si loin mah lungdonghnak hi chikkhat caan lawng a si timi zong kha mipi nih ruah zia thiam hna usih law lungdonghnak nih a kan teimi hi lungdonghnak nih a kan phanmi le a kan denmi hi kan in khawh lo ahcun vawleicung chuahchan in chuahchan a ngei lomi minung kan si ko lai. Cucaah vawleicung kan chuahka i harnak cu a um ciami si. Mah harnak tei kho ding Pathian zong nih power le ṭhawnnak le thil ti khawhnak kan pekmi si. Mah hi Pathian hmaizoh bun tein tei kho tei khawh zong i zuam hna usih law atu thil a cangmi pawl hi hngak hna usih law atu bantuk hin thil a kal peng lai lo i a thleng te ko lai timi ruahchannak he hmai kal cio hna usih law hmai fong cio hna usih timi zong kha tlawmpal thazaang pek pah kan ve duh hna. Okay, a pahnihnak kan lut lai. Atu Falam le Thantlang dirhmun hi update awk a van um tuk lo. A ruang cu Falam le Thantlang cu ka chim cang bantuk in khan atu lio kahdohnak a fak lem lo. Kan chim cang hna bantuk in kahdohnak fak sehlaw kahdohnak um sehlaw Falam ah siseh Thantlang siseh Jet fighter rak kai lai i bom a thlak lai. Cucaah kahdohnak a fah lo caah jet fighter rak kai lo bom a thlak lo timi kha ra thei u law kahdohnak a um a si ahcun jet fighter rak kai te ko lai timi kha Thantlang le Falam kong ah update tlawmpal ka van tuah chih khomi siseh Falam zong lawlaw seh an la kho ve rih lo Thantlang zong an la kho rih lo thlacam tu bawm ko hna usih timi kha tlawmpal van tan chih ka duh. I Rakhan ram chungah Rakhan ram chungah AA nih an rak lak ciami Muti tlang sakhanpi kha atu sac ralhrang nih lak ṭhan dingin minung thongkhat hrawng thazaang an chap i an kal hnawh hna lio a si tiah thawngpang kan theih. Min Aung Hlaing nih a ralkap thazaang ṭhawnter i a sung cianak pawl kha lak ṭhan le a kut ah chia ṭhan a timh hna i atu ah kahdohnak fak ngai in tukum cu Min Aung Hlaing zong kalpi aa tim. Min Aung Hlaing lawng si loin tlangcung hriamtlai si hna seh cun Kawlram huap in dothlennak a kalpimi mipi hriamtlai hriamtlai dihlak Tukum cu timhtuahnak ṭha ngai ngei. Hmundang kaa dang ahcun kahdohnak an awt cang hna i ka operation fak ngai an kalpi cang hna. Tahchunhnak ah Kale, Kabo, hiti pawl Tamu, Tamu lei pawl si hna seh, cun a dangdang PDF le CDF nih kahdohnak fak ngai an kalpi. Cun Chinram chung ka chim bia, cun chaklei kanmah Chinram Laitlang lei tu ahhin Chinland cozah ralkap operation cu thawk a si rih lo. A rauh hlan ah an thawk ve ko lai timi zong kha tuzan lei ah tlawmpal van chim chih ka duh i tutan AA nih an rak lak ciami Myotti tlang sakhanpi cu Myo Hlan nih lak ṭhan ding in a ralkap thongkhat hrawng a thlah ṭhan hna tiah thawngpang kan theih khawhmi kha a si. Atu ah a donghnak bik ah US kong ka van chim ah khan atu ah US ah ka chim cang bantuk 1 million leng phung ning loin US ram ah a ummi le US dan he a kal a kal US dan ning i a um lomi ka ti ko la cu US phung ning in a lut lomi le US phung ning a um lomi dan lo dan lo ning in US ram chung ummi hi 1 million leng kan si i mah chung ah Chinmi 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 cu kan lang tuk la lo. Cucaah na thin rak phang hrim hlah selaw, Donald Trump zong nih a rauh hlan ah ni 90 hnu ah hin innka ong ṭhan ko lai tiah ka zum ko. Thla tu ra cam u law refugee tampi US ram ah an phan ṭhan khawhnak ding ca zongah nan phan ṭhan khawhnak ding caah zongah nan lo ra dong hlah selaw nan biakmi Pathian cungah nan zumnak i hngat ko timi kha ka bia ka donghter US kong ah. Le tuzaan le kan ruah khomi cu mah vial kha siseh law tuzaan tuah The Chinland Information page ah sau deuh tein ruah kho kan zuam te hna lai. Kan YouTube channel subscribe nan tuar lo ahcun subscribe tuah zong na kan bawm cio lai. Kan nawl ko hna. Okay, God bless you all. Bye bye.